Unnuk manna maani angutit erinagissut pulaartigissavagut, tassalu Qaqortormiut. Taakkulu erinarsoqatigiit taaguuteqarput Saqqaarsik. Maaniinnerat pillugu paasiniaaffigitinnagit erinnamik tusarnaarteqqaalaassavaatigut, takanna. Nunarsuaq alianaaqisoq, ataqqinartumik isikkulik, nunagigakku qutsatigeqaara, asavaraalu uummatinni. Assuteqarpoq qallorissumik, sermersuarminik nakusumik, inuiaat allat piginngilippat, assut Qaqortoq pinningaartoq. Qaqqarsuit kusanangaqisut, imartaminnut qillarissumut, tarrartaqarlutik alanngiartut, isigalugit killinnarput. Qeqertat annersat pigisara, nunarsuarmi asseqanngilaq. Inuit saamit unganartigaarpat, pigissavaallu kinguaariit. Inuiaat kalaliusugut, sineriassuarmi ittugut, ikioqatigiilluta tamatta, nakussusertigut nunarput. Kissateqatiginniartalu, kalaliusugut oqarluta, nunarput taasasarput pigisarput, inunilu atajuarlik. Erinarsoqatigiit Saqqaarsik maani piffissami Nuummi tikeraartut Qaqortuminngaanniit ulluni tulleriinni aliikkusersuipput, ippassaq Nuup oqaluffiani, Hans Egedep oqaluffiani tusarnaartitsillutik unnuk mannalu katersortarfimmi aliikkusersuinermik ingerlatsisussaallutik. Jens Peter Kielsen, Saqqaarsumik erinarsoqataasartoq, taavalu aamma maani erinarsoqatigiit Qissiakkut, Qissiakkunniit Emili Mølgaard tikeraartitsisut. Emili, ukua tikeraartinneqarneranut sunaana aallaaviusoq? Tassa aallaqqaammut pilersaarutigisimagatsigu ullumikkut unnugu tallimanngornermi katersortarfimmi tamanut ammassumik qititsitsissamaaratta, ukiortaaq kingornali. Taava tusaamatut siorna Qaqortumiikkatta, Kujataani angalagatta Qissiat. Attavigillattaalersimagatsigit aamma kujataani angalaneq nuanneqigami. Tusaamagatsigit pilerisuttut angalaassamaartut asuliinnaavik Jens Peter attavigisimavara qujanartumillu ilassilluarsimagamiuk. Taava ippassaq unnukkut aamma tusarnaartitseqatigaagut oqaluffimmi nuanneqisumik. Tassa qissiat maani alutorisarniartigit aamma Qaqortuminngaanniit Saqqaarsik alutornavillutik saqqummeriaataarput. Jens Peter, ilissi qanga aallartikkassi taamatut? Tassa ukiut arfinilinngulerunarparput. Taamanili? Aap. Aap. Taamatut ingerlarujoorluta. Aamma ima aallaqqaataani saqqummilaartiginngilagut. Aamma immitsinnut taakkuni ukiut arfinilinnut sammerujoorsimavugut. Ukiut kingullerni immitsinnut samminerulersimavugut, qissiakkut saqqummereernerisa kingorna. Aamma uagut suli pitsaanerusumik erinarsortarnerput iluarsaallugu taava pitsanngortikkiartuaarparput. Aamma pitsanngortitsiartuaarneq suli ingerlaarpoq. Taamatut una arnartaqarani angutaannaalluni erinarsortarnerup suna allaaqutigigaa? Tassa Vilhelm Lynge erinarsoqatigiinni uanga ilaasarpunga. Aamma uku arlagut ilaasarput arnartaqarluta. Taanna allaaqutigivaa arnani ilaqarluni sungiusarneq aamma killeqalaartorujussuuvoq. Sutigummi taava? Tassa naluara imminut nassuiarsinnaavara imatut, imaanngilaq arnaq ilikkartikkuminaatsorujussuuvoq. Uagut angutit ilikkartikkuminartorujussuugatta. Ukua erinna qataanerninngaanniit qataanerup tullia. Taava qatitup tullia qatituullu. Taava ukua erinna angutaalluni tiguminartorujussuupput ilaa soorunami inernartaraluartik, tassani uanga nassuiaatissaqartippara taannartaa. Kisianni aamma angutaannaalluni erinarsorluni. Taava immitsinnut uagut nipigut imatut soorlu tallisaarteq imaaliorlugu nipiginnartupilussuugami taannartaa. Taamaakkami arnat ilagalugit allaanerujussuusarami. Taakkua qataanerujussuusarami. Taava uagut angutit inissitsiternerat taanna uanga imminerlunga misigisartagara taamaappoq. Qularnanngitsumik aamma immaqa allatut allat isummersorsinnaasimassavaat. Ilaa, ilimagiva. Ja. Amerlassusersut maannakkut soorlu quliugusi. Taamatut amerlassuseqartuaannartarsimavusi? Tassa ataaseq ilarput ilaanngilaq. Alipak. Aamma taanna erinarsoqatigiinni sunniuteqartorujussuuvoq. Uggornartumik maanngarsinnaanngitsoq pissuteqarluni. Taamaammat ataatsimik amigarpugut. Aamma ukua uagut erinarsoqatigiit aalaakkaasuugut taanna kisitsisoq, tassa qulit sinneqalaartarpugut qulit ataaseq tikilaartarlugu. Taama inissimavugut. Emil, tikeraartigaasi taavalu aliikkusersueqatigalugit maani tusarnaartitsinermillu peqatigalugit. Taamatut angutit immikkuullarisussaat, soorlu ilissi siutitsinni tusarnaartartuni siuttuuffigipajaalersimannguatsiakkasi qanoruna annertutigisumik siammarterniarisi, soorlu siammarteriartuaartut Nuummi taavalu maannakkut Qaqortumi, soorlu sinerissap allami illoqarfinni takorluugaqarpisi aamma taamatut tuniluussinissassinnut? Tassami allanut illoqarfinni sinerissaniittunik kaammattorusunnaqaaq, angutinik erinarsoqatigiinneq tassami aallartitserusuttunik kaammattorusoqaagut nuanneqigami aamma, tassami tamapajaatta nalinginnaasumik erinarsoqatigiinneq ilaasareerluta, angutaannaalluni appisimaarluni aamma immikkukajaaq nipi takkussuuttaramik ila tassami arnat ilaluarinianngikkaluarpagut ila. Kisianni taakku tassami angutit nipi tulleriinnerit iluamik inissitsiteraangamik ilaatigut siutitsinni iluartartorujussuusarami. Taavalu aamma soorlu sungiusarneq iluani eqqaassagaanni, sungiusaqatigiilluarneq aamma tassaniikkami. Immitsinnut aliikkusersoqatigiiutaa sungiusartaratta. Tassuunartaatigut aamma immikkuullaralaarpoq angutaannaaneq. Jens Peter, taamatut ilissinni soorlu erinarsoqatigiinni uani Saqqaarsinni peqataaniaraanni suut piumasaqaataat soorunami erinaqartariaqarnissaq taanna piumasaqaataassaasoq. Taassuma saniatigut arlaatigut piumasaqaateqartarpisi? Tassa uani erinarsoqatigiinni soorunami erinaq tikisinnaasariaqarpoq. Aamma takkuttoqarani nutaani soorunami inissinniartarparput qataannerup imaluunniit qataannerup tullia. Imaluunniit qatituup tullia imaluunniit qatituua. Taava taakkununnga soorunami inississinnaanngikkuni taava allatut ajornaqaaq, atorsinnaasariaqanngilarput. Taamaappoq. Aamma soorunami ineqarami aamma erinnani tigisivissinnaanngitsuni. Aamma arnani taamaappoq. Taamaakkami erinarsoqatigiinni tusarnersumik saqqummiussiniaraanni taava erinat uagutsinnut akornutaanngitsut atortariaqarparput. Aamma akornusersuilertarami erinaq uniorlugu atorneqaqattaaleraangat taava uagutsinnut ilikkartikkuminaallisarami. Taamaammat kinguarsaataalertarpoq taamaanneri. Kisianni soorunami sivisulaartumik ilaannikkut misiligartittarparput imaassinnaammata sivisunerulaartumik ilagalugit taava erinaq arlaat tigigaa. Taamaakkami ajattorneq ajorparput ingerlaannavik. Taama takkuttut. Qanormi amerlatigilersinnaanissarsi arlaatigut killilernikuusiuk imaluunniit killeqanngiusattumik takorloorneqarpa? Tassa soorlu ippassaq tusarnaartitsigut anguterpassuasiilluta ataatsimoorussaq atorparput arlalippassuasi. Tassa taama amerlatigilersinnaavugut ataatsimoorussanik atugaqarluta. Aamma tikeraartikkatsigit qissiakkit suli amerlanerugatta angutit Qaqortumiimmata. Tassani aamma tupinnartumik tusarnerpugut. Aamma tupaallannartumik inuppassuit tusarnaariarlutik tupaallassimaqaat taassuma kingorna. Aamma tusaalluta ima qiiaminartarami qanoq inissilluarlugit erinnat nuannertigisoq, tusarnertigisoq. Nuanneqigassi aamma erinnamik naggasiisussaasut piffissaraasut imaalipallaarmat ima inissereeruit naggasiullugu oqaatigisinnaavarput tassa Qissiakkut taavalu aamma nerinarsoqatigiit Qaqortumeersut Saqqarsik unnuup ingerlanerani Nuup Katersortarfiani aliikkusersuillugillu tusarnaartitsissapput. Qititsillutillugu pissanganarluinnarpoq nuannerunarlunilu. Piffissaq imaalereermat naggasiitinnagit oqaatigissavarput tassuugunnguaq erinnamik naggasereerpata akisunneq aallakaatitassarput aallartissaatigut tassalu kigutigissaanerup ulluani Maniitsormiut malinnaavigineqarput kiisalu kiimmeqarlutik nerrivimmi arsaartartut nuna tamakkerlugu pisortanngorniunnerat aamma malinnaavigineqarluni. Erinarsoqatigiit Saqqaarsik naggasiutigissavaat Qaloorfiup Nuua takanna. Qaloorfiup Nuua uiariarukku nuliara toorti ujarniarpara. Sarfannguanut tulaleriaruma ananaralaga ujarniarpara. Ananaralagami ima oqartarpoq kiinannguit kiinarigakku. Atikkunuit tusartartillugu erligisaqassanngilanga pinni. Nuliakkuna, ernikkuna, miggilikkut anaanaralakku. Kuutagama nuannaarutigisinga upernaap ulluani tikilerama. Naajarsuit eqqaatissanngilat nuannaarutigisiuk. Naajarsuit eqqaatissanngilat nuannaarutigitsiuk. Naajarsuit eqqaatissanngilat nuannaarutigitsiuk. Naajarsuit eqqaatissanngilat nuan.